Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak korzystać z narzędzia Multi-Emo. Służy ono do automatycznego określania wydźwięku emocjonalnego tekstu w różnych językach. Usługę Multi-Emo można znaleźć na stronie Clarin Web Services. Jeżeli potrzebujecie instruktażu korzystania z tej strony, znajduje się on w opisie pod filmem. Po kliknięciu ikony Multi-Emo mamy dostępne dwa tryby: interaktywny, gdzie wpisujemy tekst do przetworzenia, oraz tryb kreatora, w którym przesyłamy plik z tekstem. Zacznijmy od trybu interaktywnego, który polecam też na początek, aby zapoznać się z narzędziem. Na początku mamy taką przykładową wypowiedź, na której możemy zobaczyć, jak to działa. Możemy zatem kliknąć Uruchom zadanie i jak zostanie wykonane, to będziemy mogli obejrzeć wyniki po prawej stronie, ale o tym powiem za chwilę. Aby przeanalizować własny tekst, wklejamy go albo wpisujemy w miejsce przykładowego tekstu. Ja tutaj właśnie wkleiłam opinię na temat pewnej książki. Zanim jednak uruchomimy zadanie, możemy zmienić jego parametry poniżej. Można tutaj ustalić, czy program ma przeprowadzić analizę sentymentu według całego tekstu, czy też według zdań lub paragrafów. Drugi parametr to język, na którym Multi-Emo ma się skupić. Jeżeli analizowany tekst jest w jednym języku, to nie ma potrzeby, żeby zmieniać cokolwiek. Natomiast jeżeli w tekście występują co najmniej dwa języki, należy wybrać język priorytetowy z listy. Kiedy już ustaliliśmy parametry, wracamy na górę do naszego tekstu i klikamy Uruchom zadanie. Kiedy zadanie zostanie wykonane, po prawej stronie będzie można zobaczyć jego wynik w dwóch formatach: plik JSON i prezentację na grafie. Każdy z tych formatów można zobaczyć, klikając na jego ikonę. Plik JSON podaje wartości liczbowe określające, w jakim stopniu tekst jest negatywny, pozytywny, neutralny i ambiwalentny. Pod tymi wartościami znajduje się decyzja, jaki wydźwięk emocjonalny w tekście przeważa. Jest ona oparta o wartości z tych czterech etykiet. Następnie mamy oznaczenie języka, albo tego, który wybraliśmy, albo tego, który został wykryty. Na końcu pojawia się źródło, czyli tekst, który został właśnie przetworzony. Drugi plik z wynikiem, czyli graf, przedstawia procentowe prawdopodobieństwo, jakie nacechowanie emocjonalne posiada nasz tekst. Na każdą z czterech części grafu można najechać kursorem, aby uzyskać informację, co one konkretnie oznaczają. Aby zapisać taki graf na urządzeniu, klikamy ikonkę aparatu fotograficznego w prawym górnym rogu wyniku. Pobierze się on wówczas jako plik PNG. Jeżeli natomiast chcemy pobrać plik w formacie JSON, to przechodzimy do góry i wybieramy opcję Save File, która znajduje się obok ikonek JSON-a i grafu. Następnie klikamy przycisk Pobierz, aby zapisać plik na urządzeniu. Wykonajmy teraz podobne zadanie w trybie kreatora. Na początku ustalamy parametry zadania, zaczynając od wpisania jego nazwy. Jeżeli nie chcemy wpisywać nazwy, możemy zaznaczyć opcję Używaj domyślnej nazwy. Wtedy nasze zadanie otrzyma nazwę oznaczającą datę i godzinę jego wykonania. Dwa kolejne parametry, czyli Analizuj jako i język, ustalamy w taki sam sposób jak w trybie interaktywnym. Po zakończeniu tego etapu klikamy przycisk Następny w prawym dolnym rogu. W drugim kroku wybieramy plik, który ma zostać przeanalizowany. Możemy go wybrać albo spośród plików znajdujących się w naszym zbiorze, albo przesłać nowy plik za pomocą przycisku Dodaj plik. Ja tutaj wezmę plik z opiniami na temat pewnego produktu. Po raz kolejny klikamy Następny w prawym dolnym rogu, czym przechodzimy do podsumowania zadania. Jeżeli wszystko się zgadza, klikamy Uruchom zadanie w prawym dolnym rogu. Zostaniemy wówczas przeniesieni do listy zadań. Uruchomione przez nas zadanie będzie na pierwszym miejscu i rubryka status będzie pokazywała, w jakim procencie zostało wykonane, a kiedy zostanie zakończone, będzie można zobaczyć wyniki. Klikamy zatem Zobacz wyniki. Są one dostępne w formacie archiwum zip, które można pobrać, klikając najpierw na ikonę, a potem przycisk Pobierz.
Dziękuję za obejrzenie tego tutorialu. Mam nadzieję, że będzie Wam się dobrze korzystało z narzędzia Multiemo. A jeżeli macie jakieś pytania lub wątpliwości, zapraszam do kontaktu.